Malɛ walɛ kɛ cäŋ kɛɛliɛn kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2026. Mal gua̱a̱ri kä mari kä nyimari kä dämari. Ɛ la̱th ɛ lɔac mɛ. Malɛ, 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 malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn dämandu Rɛɛ Col. Ci lɔc tɛth. Ɛn ni thank you yɛn i̱ da̱r rol ci ben dɔ. Kä kɛ riet lɔ kɔn ka lat bän wän. Kɛ mi ti canɛ liŋ bän rɔ jɔwdiɛn. Ti lɔ kɔn wa gather gua̱n ti kɔn la ka wa lat kä thi̱n. Cɛ lar malɛ walɛ. Ɛn ɛ bɛ Sunday yɛn bɔri. Lɔ i̱ tɛth yɛ. Mal mi wek yɛ. Kä puɔth mi bä a luny ŋa. Nyimari kä mari kä guari kä dämari, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ kɛɛliɛn kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2025. A small news mi tɔt ci mi di̱i̱t. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia ben. Ŋäc yɛn a bä ni wän thilɛ music. Bä tuɔk ni ruacdä banɛ rɔ cɔp lɛɛr. Kɛ ɣöö tɛmɛ ca thaak ŋuan. Gɔaa bä mi lar bä lar. Mi nhiam bä bi raar kɛ tin kɔn tin lat kɔn kɛ kam ni kɔn. Kɔn tɔ kɔn kɛ riɛk mi di̱i̱t mi wur kɔran. Kä näk kɔn kä cɛ thuk. Ɛ duŋukä ɛ wut jäŋä. Ci kɔn lɛ pɛl lɛl kɔn ɣɔl loc kärɔ kɔn ŋä rɔɔdan. Guɛcä jɛ cɛ rɔ lut. Min da̱a̱ rɛwdɛ. Da̱a̱ duŋ kä ɣöö ɛn ko̱r canɛ duth thi̱n thil ram bi lɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ li̱w na. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r mi ci ku cum a gaat kä ca wec däk ca cuɔth. Kä ca män näk. Ŋu lɛl ŋot dee wecɔ mi thil mi ŋot. Kɛ ɣöö mi larɛ jɛ ŋot wec ɛn ni mi ca juɔc ni na raar wi̱i̱ ca wec ba̱ny piny. Ka̱n tec kɛ cuath wec ca ba̱ny piny ɛn te ca tec kɛ cuath ni wec cɛ da̱k. Riet ci riet mɛ jɛ kɔ lar. Last year pay wä nuɔ̱n ɛnɛ da̱k wec. Ca loc dee thi̱n ca ma luäŋ. Mi da̱k ciek. La ciek wa jiäk mi ti kɛ ŋɔak. Luni ɣöö da̱k wec bɛcɛ. Kɛ ɣöö yɛrɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ. Ciɛn täämɛ rɛy lɔɔkä ci gaat ŋuan riar. Ci mëë gaat ŋuan riar lɔ̱ŋ cäŋ ëëdan rɛy Gawäär. Ci gaat ŋuan cikɛ bɛ riar kä Nathir. Ɛ jɛn da̱k wec jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä da̱k ciek. Mi däk ciekdu kä ji̱ ram mi luäŋ rɔ kä ŋa̱th kä ji̱. Di ciek jek ci dee te baŋ thil i̱ ciek. Dee wä mi ɛ ŋak bɛ kɛ lɛ go̱r ti la kuɛn kɛ ciek. So ɛ jɛn ɛmɔ. Bä tok kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ bi naan ci lɛ wä ben bɛ wä ben. Mi nhiam bä kɔ lat kɛ nhiam. Mëë ci tuɔɔk cäŋ ëëdan kä nyimandan mëë cɛ lat. Kɛ wuni di̱t ti kua̱r yɛ kɔn dee ji̱ bi raar bi kɛn lar kɔn ni nhɔk ni mal mal aŋa lo̱k ɛmɔ kä kɔn. Riek Machar mëë wek kä Jubɛ cɛ wä mal. Ram mi lar ɛmɛ kacɛ raar ɔ nhɔkɛ ni mal. Kacɛ jɛ kä Riek Machar mi tëërɛ jɔ. Tëëkɛ mal. Lar ɣöö cä thiac cä kac raar ɛ jɛn gɔaa ni jɛn ɔ. Ram mi lar ɛ kacɛ raar. Kä rɛy nuääri i̱ kɛ ɣöö mal ɛ lat kɛ mɔ jɛ nhɔk ɛmɔ cän ko̱r nhɔk. Thilɛ mal ɛ wi̱i̱ thi̱n ɛ gua̱n tiath ɛ kä ram mɔ. Kɛ ɣöö mal Riek Machar ni thi̱n ca lath kä thi̱ji̱n ca ni rɛy jɔ̱ɔ̱n temɛ kä thi̱ji̱n. Cäŋ min ca lɛ yian dhɔrɛ tëë kä thi̱ji̱n. Tha̱a̱ŋ gani da̱ŋ bärɔw ka kä jiɛl kä Blue House. Ŋot ɛ thilɛ mal mi te thi̱n. Bɛl te ram bi lɛ ben jiɛɛr rɛy nath mi lar ɛ tëëkɛ mal mi wa̱a̱ jɔɔny. Kä tëë rɛy malä. Luni ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Ɛn cieŋ ɛ pan cä duɔl lar. Mi nyi da̱r ɛ mi cikɛ bɛ rɛc. Kä cäwdiɛn ɛ tekɛ thi̱n. Nya bilɛ mëë cɛ ruac ka ruacdɛ kan liŋ. Jɛ ruac di mɛ kual liŋ kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r lar la ɣöö cɛ wä bam ni dɔk diaal la community. Mi ruac ni jɛn kɛ kui̱ thia̱a̱c di̱i̱t ni ciɛ mëë cä la̱t nyi̱t cäŋ pan ɛn ɣöö Nyabil mi ruacɛ kɛ ɣöö ci na thia̱a̱c. Ram mi ci thia̱a̱c mi kueth kɛ jɛ. Ram mi derɛ ɣɔr rɔ dee jiö mɛ lät mɔ ci thuɔ̱k. Ko ca nɛn kä ti diaal ti ŋuan. Cɛ tuɔɔk ni nhiam dee Riɛk Macar kä Pagak ci na kac raar ti commander. Ɛŋa dee lɛ bɛl ɔ walɛ. But mi ci rɔɔdu a cuŋ rɛy nath ki bi kul te nɛy rɛ wä kɔɔru ba ji̱ jiön ni wä kac yɛ wer ji̱n kä rɔɔdu. Ci kɔaŋ cul jiɛn ni rɛydan thiäk ni ɛn guamɛ. Cɛ tëëdi cɛ thar a wel jaŋ cɛ wi̱cdɛ luɔc kɔn cɛ ria̱th nhial kɛ nööŋ cɛ na ben bul. Inɔ kä Pangak inɔ rɛy lɔkä. Inɔ kä Bentiu. Ɛn raandan mi ci kac raar cuɛ di ɣöö nɛnɛ i̱ cäŋ dap ni yɛ kɛɛl mandun cuɛ nyɔk mi ŋääth yɛ bɛ inäk puɔ̱nydu. Ɛn i̱ cia wä nɛn ɛ Gargac ni Riɛk tëëdi. Ci lar ɣöö mi ci kɔn rom kɛ gat mɛ ruun banɛ bul wä puɔ̱n ɛ yuay. Yuay ci rɛ kulɛ riet ɛn täämɛ ci duun a wä duel wal. Kɛ ɣöö nɛy tëë näkɛ kɛ nɛy tëë dap yɛ rɛydiɛn. Kɛn ciëny ɛ biɛl. Kä kɛn ciëny dak. Kä kɛn gat bal. Ɛ gatdiɛn. Cäŋ la rɔ walɛ ɣän ci ɣän Nuääri ɣän jaŋ. Ca dhɔr gɔl. Kɛ diäŋ nan ca bä mɛ däk kɛ duundɛ kä ɣöö cɛ rɔ lar i̱ jaŋ. Bɛ lar ram mɛ dɔ̱ŋ ci rɔ lo̱c nyɔk ɛ cak gɔl ɔmɔ. Bi wä lar ɣöö ɣän jaŋ. So ɛ jɛn ɛmɔ kä min di lar dee ruac dee rɛy cak kɛ jɛ. Di lar ɣöö nɛnɛ thia̱a̱c di̱i̱t ni kɔn mi ci raan thia̱a̱c mi ca kueth cu kɛc kɛ. Mi ca ben kueth ni community, okay. Ba ram mɔ ba luäk ba jiö ciec jɛn ca go̱o̱ri community lat gini ram mi ci thia̱a̱c. Kɛ ni a pan kä jɛ ni a guamɛ. Ci kua̱r Nathir ci rɔ dol. Kä Mandɛŋ. Ca wet i̱ dhul te piny kɛ pi̱i̱ kɛm ca jiɔam a jiɛn rɔɔdu pin wi̱i̱ yet. Dɔ̱ŋ ci yɛn a liŋ cä ruac thi̱n. Wi̱i̱ yet wa yɛ pin kä Nairobi. Kä jiök wi̱i̱ yet ɣöö nɛnɛ i̱ mi ci nɛy mär kɛ puc ila mär kɛ ben loc thi̱n. Bi nɛy nyɔk kɛ wi̱i̱. Kɛn gat imɛ bik ben nyieny na kä ji̱ ŋi̱i̱r cäŋ iran. Nyieny kɛ na kuäär thilɛ dec. Ɛn ni ca luɔc ni na mamur yäm mëë kual ben jäk nɛ bärɔw kɛ jɛ ba kul nɛ kuäär ɔ. Luni wä ci ruac mi gɔaa. Kɔn thia̱a̱c di̱i̱t mi cɛ thia̱a̱c. La̱t nɛ jɛ jɛ. Ba jiö ca ji̱ lo̱k ca ji̱ go̱r. Dhol ni rɔ kui̱c. Cul te nɛy lel lu rɛy nath. Ti lel te lu lut. Ti te nɛy ti tiath bi jal ji̱ kɛɛl. Kap rɔɔd rul a ji̱n puɔ̱nydu bi wä. Thia̱a̱c di̱i̱t ni kɔn rum lɛ kɔn ka näk ɛn täämɛ cikɛ dee ŋot ɛ kac kɛ raar. Dee kɛn ɛ dual. A dee raar rɔɔd a kual ɛ yäŋ dee wä liŋ ni jɛ jɛ te ni kɛ ni̱n wäl. A jɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ ci Nyabil ɛ cɛ dee ben raar, cɛ dee ben apologize. Mi ci apologize ji̱n Nyabil ɛ nyɔk rɔɔdu bi raar, bi ɛ bɛ lar ɣöö ka̱n apologize. Jɛn ɛ lar ran ɔ kɛ ɣöö ruac ɛ latdɛ ɣöö cɛ wä bam ni dɔk diaal. Ka̱n ɛ liŋ ruacdɛ. Ɛn dɔ̱ŋ mëë bä na raar jiök ɛ Nyabil ɛ ci mi jiäk cië la̱t. Ɛ wa kɛ wuni di di̱t. Cikɛ wuni di di̱t kɔn. Kɛ wuni tiani. Kɛ liɛthni kɛnɛ luaal. Kɛ kɔ̱a̱cni. Ɛ kɛn ci kuäär, kɛn ci kuäär kat mäni kɔn kä ji̱ keny. Mä rɛy lɔkä. Ta̱a̱ kä lany, ta̱a̱ kä lany gua̱ndi̱t. Sorry. Kɛ kɛn gat in ku ko̱l ɛ tɛɛr kɛ dhɔl kɛɛl kɛ gat in kɔn. Ɛ mi ci kɛn ɛ pal kɛ thokdiɛn pi̱i̱ kɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Ci nɛ go̱r ɛmɛ lätdiɛn ɛmɔ kɔn bi nɛy wä mal kä Riek Machar ɛ ɣä thec yɛn kɛ mal. Dee kɛ kueth. Ciɛ jɛn dee dɔk dee kɔ. Kä ciɛ jɛn dee Nuääri dee kɔ. Lakin mi cɛ wä luɔth mɛni ɣöö baabä ni community kɛɛliw. Okay, cɛ apologize yɛn kua päl. It's enough. Cɛ lar mɛ ram mi ciɛ kuɛth bɔ cä päl kä. Thank you. Ɛ jɛn gua̱n an di pek thin nɔmɔ kä Duk Nyabilɛ kɛnɛ riet dɔk. Ɛ dɔŋ i̱ lat kini ɣöö Nɛy tɔ̱ kɛ wuni di̱t cikɛ dee kueth, wuni di̱t ci thiac dee kɛ päl di. Mi lɛ yɛn a raar, yɛn a nɛ la ba raar kɛ wuni yɔl Kɔŋ Col ɛ ba raar kɛ ŋu. Kɔŋ Col ɛ wuni di̱i̱t ɛ puɔt col kiɛɛr in di̱i̱t. Cä nɛ dee kueth, ci nɛ thia̱k kɔn jɛ. Kä kɛ ɣöö cɛ lar bɛ na näk cä nɛ dee päl kä. Kɛ ɣöö cɛ lar dap ɣän ɣä Nathir, ma ɣän dap ɣän ɣä Nathir. Rɛwdɛ mɛn dɔ̱diɛn. Tëk in a ni tëk kɔn. Cä ri min cä lar yɛ. Ɛn ɣöö ŋu ba lɛ diw go̱l ɛmɔ. Kɛ ɣöö ko̱r mi ci gat näk, mi ci ti cuath, mi na juɔc dɔɔr. Lɔw diaal täämɛ ka jɔk ciɛɛr. Ca guic kɛɛliw ya lɔ däk cakɛ tiath mɛ mathuri. Tëë mi ŋot thi̱n. Enough, enough. Ɛ yɔm mi ku kään ji̱ ram mɔ, bi ku kään kɛ min ci Kuoth ɛ wä ka̱mi. Kɛ ɣöö mi ken Kuoth ɛ lar i̱ jɛ ruɔ̱n walɛ, bi kään. Ji̱n ciek kɛ ji̱n gat, ji̱n wut, bi kään. Tɛr wut jäŋä. Cuarɛ forget it. Kä cuarɛ guic ɣöö cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö jɛn i̱ Kiir ɛ la̱t. Wëë kɔn nöŋ Darfuri. Bikɛ ben cɔl kɛ ji̱ SPLM kä kɛ ji̱ North. Kɛ riet ɛmɔ mëëdan ca lar Gäräŋ. Ɛn ɣöö cäŋ wä kɔn mac la̱th piny wanɛ mɛ kä Upper Nile. Kɛnɛ Unity State. Banɛ kɛ la̱th piny i̱ tëë nɛy ti bi ben i̱ ti bikɛ ben nyɔk ɛmɛ kap kɛn kɛ nhial. Darfur mëëdan ɛ nyieny na jɛ lap ciek kɛn ɛ näŋ na. A walɛ ni ɛ li̱c ɛmɔ dee kɛ jak ɛ te thi̱n dee kɛ jiö luɔc jɔk luɔc ni dhɔrun. Mi joc jɛ lap yɛ ɛ yɛ wëë joc kɛ yɛn ji̱ North. Kɛ ɣöö kɛ lar mëëdan ɣöö ci kɔn ji̱ South. Kä ca kɛ jiök yɛn ji̱ South ci kɛn lo̱k. Today mi ko̱riɛn mi cɛ rum kɛ jɛ lap bi la wä wä kɛ rɔɔdiɛn näk kɛ jɛ lap ni näk rɔ̱tɔ. Thilɛ mi dee kɔn naŋ thi̱n. Ci Kiir kɛ wä kɔk a käp kua̱rkiɛn käp duun kɛ yio̱o̱k kɔn. Kä kua̱r kɔn ci kɛn käp kɛ yio̱o̱k. Dee yɛn kui̱ci ni mɔ ɛ tɛr mi ci dee thuk. Ɛ tɛr mi ci dee thuk. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ good news, duŋni ɣöö ci na bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ pan ëë ca liŋ ci lɔcni ni ŋuan i̱ jiɛk. Kɛ wut yal i̱ Riek Biem ca kuany ala wali. Wi̱c kä Bentiu ala wee wal mi gakni nɛɛkɛ. Ja̱a̱ŋ kuël kɛn lec kɛ nak kɛ cuäär kɛ ɣɔ̱k. Lɛ kɛn ɣɔ̱k, lɛ kɛn ɣɔ̱k ji̱ Bentiu lɛ kɛn ben kual kä Mayom. Kiɛ Leni, kiɛ Ji̱keny, kiɛ kä Nyuŋ, kiɛ kä Jagɛy, kä Dɔk. Bi kɛn kɛ naŋ cak bi luɔc jɔk. Mi ci gat rɔ jiɛc ca ɣɔ̱kiɛn wun ɣööŋ. Ca kɛ lɛ wä kual bi Riek Biem bɛ kɛ bɛ rol. Kɛnɛ Ŋuɛn Wi̱ny Pi̱i̱l kɛ Taban. Kɛn gat dee i̱ ruëc kä Bentiu la ɣɔ̱k ben rol kɛn diaal bi kään yaŋ mi ca näk kä ba col kɛ yaŋ. Ba kɛ luɔc, ba kɛ luɔc ja̱a̱ŋ. Pan ci what happened kä Riek Biem. Cɛ ku di̱el jɛ thi̱n ala wä cɛ ben käp ni na jɛ wä nök ni kɛ ja̱a̱ŋ ka Biem nɔm. I̱ ja̱ŋ ɛ kɛ ti kɛ ni ci nyin kun ka̱n. Kä ci na näk tɔ. Ga guic lɛl kɔn guic ɛ kɔn Nuääri thi̱n. Ciɛ min dee lar yɛn Bul. Cuarɛ ja lar ɛ cikɛ yɛn Nuääri. Mi tëë mi lɛ yɛ wa kɛɛk ɛ mi ca nɛn kä yɛ. Ko ɛn wä la wä kun wen pɛc kɛ mɔ kä bi gat kɛ wä päl. Cakɛ bi luɔc jɔk yɔ cia ɣɔk ja̱a̱n wä kän ba ɣɔk ja̱a̱n ba wä luɔc jɔk ɛ yaŋ mi ca näk bä ca cam. Ba col wä yaŋ. Kä mi yaŋ mi cakɛ ni jɛ kä bä ba yaŋ ka̱r i̱ ɣɔɔkun ba nyɔk ɛ läthin ba kɛ naŋ ba kɛ luɔc jɔk. Ɛŋu la̱t kɛ nɔ kä gatdi? Ɛn i̱ Taban dee wä ben raar rɔɔdɛ ku la Bentiu. Raan Ji̱keny. Ŋuɛn ɛ Bol. Pul Jaŋ ɛ Bol. Riek Biem ɛ Bol. Ɛn a wa ɣɔk nööŋ ɔ ca na wä näk cakɛ col. Dee Riek Biem dee rɛy wuni da̱ŋ rɛw dee barbar ëë ca nɛn dee ya cop kiɛ ruk kɛɛl. No̱ŋɛ kɛ ja̱ŋ wakä näk. Dee thil ko̱r mi tɛ̈ri. Ma ciɛ lat wä lat. Ko dap kɛ dap in dap kɛn gaatkiɛn kɛn ja̱ŋ. Mi cia däk a bi̱em nɔm. Ciɛ min kɛ ɣöö ja̱ŋ cäŋ nakä ni ram kɛl. Kɛnɛ ɣöö raar in diaal i̱ ya na thuk nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ ca na thuk rɛy lɔɔk mɛ. Ɛn tämɛ. Nak kɛ ruetni, nak kɛ gaat ti nyin tiɛn ti tieth ti te run nak rɛwni. Tiath kɛ ma thur kui̱ cɛn gua̱a̱ lat kɛ thi̱n. Ti cam kɛn yio̱w, ti thil mi lät, thil mi lät kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ power, cikɛ rɔ lät kä pi̱w, gua̱a̱ mi näk rɛw na thi̱n, ci kɛn ɛmɛ tiath. Kä ca gaat näk, kä ca gaat displace, kä ca tiec cuath. Yɛn ja̱a̱ŋ a bi̱em nɔm dee yɛn bɛ raar a walɛ. Lar yɛn ɛn ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri na näk kä ca kua̱r diaal yakä näk. Kä kua̱r a pay yɛn a näk di kɛnɛ dɔŋ kɛ ciöör kɛ ya̱ŋ kɛ dua̱nyni kɛ gaat kɛ män kɛ tiec kɛ ma thur ya tiath. Kä cia na displace rɛy wec. Cikɛ na gɔw ni yɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɛn cikɛ yɛn originally kä Southern Sudan. Ŋäc yɛn gua̱a̱ bä yɛn thi̱n. So yɛn ji̱ Bentiu, ciɛ yɛn bul min cia lat ɛ mi gɔaa ni jɛn. Mäni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ tɛm bi kɛn ŋa̱c yɛn go̱o̱r nɛnɛ gaari nɛy dee ca näk gaari cɛ gul bɛc. Ɛ mi la na wa̱t kɛ dee kɛn kɛ wa̱t ɛ tɛm. Ɛ ba jiɔ ja̱ŋ ɛ ca bi nyɔk mɛ ja lat ɛ riɛk biɛmɛ. Ɛn cä kulɛ gua̱c kɛ yɛ. Duŋdɛ na ruac ɛ lɔ kɔn ruac kɛɛl. Kɔn weri kɛ ruac yɛ walɛ la ruac kɛ na. Dee jiök kɔn ni näk ni puɔ̱nydiɛ riɛk biɛm dee wec. Bia ja̱a̱ŋ kulɛ guɔ̱ɔ̱r ba nɛy ti kɛn kɛ näk. Tëë ca wä yian piny ala wäk kuakä la lam nakä kɛ. Bia ja̱a̱ŋ kulɛ wä näk. Ɛ jɛn dee riɛk biɛm kulɛ jäk ɛ bɛc ɔ. Riɛk biɛm ɛ cä ŋuɔ̱n ja̱a̱ŋ ɛn täämɛ ja̱a̱ŋ Barkadhal mi ŋuɔ̱n kɛn kä Mayɔm. Mi kɛn bɛ lar ɣɔk ti kɛ ɣɔk ɔ. Dee kɛ ka̱m kɛ. Dee jiɔ ci ɣɔk kun ɣɔk ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö liakɛ bi̱i̱dɛ mi tɛcɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä bul. Kä wec inan yiɛn jɛ kɛ ɣöö tëk bul. But dee jiök ni yiëë thank you kɛ min cia lät. Ko gaat tëë pan tëë thopɛ kɛ tetdɛ ala ɣɔk ŋual. Ɛ ɣöö cia kä guɔ̱ɔ̱rɛ cia na wä näk kɛ kui̱diɛn. Ni ɛ puɔ̱nyni riɛk bi̱em ɛ tɛmɛ bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ tekɛ mi̱em rökä kɛ bul. Cɛ bi ruac ɛ kath kath bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi wëë ruac ɛ kath kath bɛ puɔ̱nyni cop. Kɛnɛ ciɛ mani. Ɛ jɛn naan dee la̱r yɛn ɛmɔ yɛn bul cia mi gɔaa ni jɛn cia la̱t. Kɛ ɣöö ca gaatkun thop ala ɣɔk ca wä yian piny ala ɣɔk ca wä lam. Ala mi ca mi yɛ mëë thar kä jɛ ca nyɔk loc thi̱n. Mi ba ma na bɛ näk ka Mayɔam kɛnɛ wec ala cɔal i̱ Pan Akuac. Ba kɛ ben pua̱t kɛ loc ca kɛ moc ɛ däp ala ɣɔk. Kuakä lɛ yiath. Jɛn ca luɔc thi̱n ɛ riɛk biɛm. Ɣän cien bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛ yɛn wuni ŋäc yɛn mi la la̱tkɛ rɛy Bentiu. Kɛ yɛn wuni kɛ yɛn gaat Bentiu ti dap ɣä Bentiu. Kɛ yɛn wuni ŋäc yɛn ɣöö dee yɛn wä nyieny kɛ wuni ciɛ yɛ. Ni ɛ kac i̱ wä kɛ lɛ wä kac i̱ cakɛ wä thol ɣaac ɣöö cɛ bia canɛ wä. I̱ wanɛ ja̱a̱k näk ka bi̱em nɔm kacdiɛn ni thuɔ̱k thuɔ̱k. Kɛ ɣa̱l jäŋä kɛnɛ ɣa̱l nuäärä. Cikɛ dee nyieenyɛ bi kɛn tekɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k. Kɛ kɛ di̱t ni kɛn ëë lar nyuɔn ba̱ny ëë bi nyi̱t i̱ ben tɛmɛ bikɛ di̱t gɔw bi kɛn ɛ bɛ ki̱t. Thilɛ kɛ luɔt gua̱n tekɛ thi̱n kɛ ŋa̱a̱n ni kɛn. Ma kɛ Malaysia ni yiëkɛ ɛ wayam mi ciɛ wayam i̱diɛn. Ilɛ nyin a dhin kual. So dee jiök ni yɛn bul cia mi gɔaa ni jɛn cia lat, dee jiök i̱ thank you. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ bi nyɔk ben. Min bä ŋa̱c ɛn täämɛ bi riek bi̱i̱m kɛnɛ pul ja̱ŋ. Bi kɛn gua̱ndiɛn ni Kiir Mayar bi kɛn ɛ cɔl ɛ ɣöö no̱ŋ nɛy dec bakɛ ben wi̱ny nyin ji̱ Mayɔm. Ba yɛ jek kɛ yɛn wuni. Ba yɛ jek. Kä bi ji̱ Bentiu diaal bi wi̱diɛn te cuŋä kɛn ni kä lääk. Ɛ bäkɛ Jagɛy, ɛ wäkɛ Ji̱käny, ɛ wä Nyuuŋ, ɛ bäkɛ Dɔk wi̱i̱ Yiëër. Bi wi̱diɛn te cuŋä kä ɣöö mi wëë wä ben ala wä wa gat wä mak. Banɛ ko̱r mi wä tɛɛr kɔn diaal. Ci kɛn bi lɔ wä tɛɛr la kɛn kärɔɔdiɛn. So dee jiö murub alik kɛ min cia lat. Thank you very much. Bul Col Gɛ̈k. Jɛn di lar yɛn ɛmɔ. Dee riet cɛ riet ga̱a̱c cɛ lar mi nani ci gan gua̱n ma luaak Gatluak mi jiök cɛ wä. Gatluak ma cieen wut i̱ di̱t thil gua̱a̱p i̱ col i̱. Ɛn bi rɔ ku col i̱ rɔan. Ɛ ɣöö ca Gatluak waŋ rɛydun. Ŋäcnɛ yɛ kɔn ciɛ manikun diaal ni Nuääri ɣöö lo̱k yɛn ɛ. Lakin dɛc jɛ ni yɛ. Kɛ ɣöö thil mi ci Bul bi da̱k kɛ kui̱ Gatluak. Ram ni jɛ thi̱n bi mi nyoth ɛ bɛl nyoth. Ci mi nyoth ɛ nyoth ɛ tämɛ kä riet ɛ ca lar ɛ Gatluak gar i̱ yio̱w bikɛ thuɔ̱k. Ci yio̱w thuɔ̱k. Ɛ cia di̱em nɔm ci yɛn ɛ cop ɛ walɛ. Ci yio̱w thuɔ̱k. Kɛ jiök, thank you very much. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ. Yɛn Bul. Mac jɛ naan ci dɔp. Ɛ jɛn mac ni dɔp rɛy lɔkä. A dɔp ni mac kɛnɛ mac. Thil mi lat kɛ lo̱ŋ. Wanɛ thi̱n kɛ kɛ ŋa̱t di a wankɛ. A wee ca na kueth cuarɛ lɔ wa nööŋ ni yɛ. But cia lat dun thuk lat. Ca yɛ kueth kan yɛ kueth. Ɛl mɛm kɛ yɛ Nuääri. Thank you. Min da̱a̱ diɔ̱ɔ̱diɛn, min da̱a̱ ŋuandiɛn. Kɔn Nuäär kɔn kɛ unity mi di̱i̱t. Kä unity dan lɛ mi tɔt la ja däkɛ. Ɛn ɣöö gan ŋakä mɔ leny ŋä ŋu. Kä leny gua̱n leny gua̱a̱r kɛ ŋu la unity dan la ja däkɛ. Ca ja lar kɛ nɔ. Ɛn ɣöö bi na tekɛ union. Ɛn ɣöö bi na tekɛ Republican. Nɛ liŋ li̱th kä Nuääri. Kɛ ɣöö dämuɔɔr mi thil kuän ci kuän ɛ cam i̱ ɛ bɛ te i̱ ciɛ cɔl. Mi thil i̱ yaŋ ci gat dee mi̱th kɛ cak kä bi gat wut ɔmɔ bɛ kuän cam. Kä guic yɛ nɔw. La ka deki la ka tithi bi wä muɔc ɛ gat ŋak mɔ kɛ ŋuak. Ɛ jɛn Republican kä kɔn. A walɛ wut jäŋä thil ram mi muɔcɛ. Ni pua̱nykiɛn kɛn rɔɔdiɛn thil cikɛ rɔɔdiɛn ciöl pathul mi guic yɛn kɛ dar kɛn la wä lany kɛn ni nyaawä kɛn. Kɛ dar cikɛ nɛy di com. Kɛ ɣöö cakɛ nɛn kä guɛcɛ kɛ ci na ja̱l kɛ kɛɛl kɛn ja̱ŋ. Ci na wi̱i̱nikiɛn rɛy Bar Kadhal naan ca jäl kɛ kɛ rɛy Buɔɔr naan ca jäl kɛ kɛ kɛɛl. Tëë ci kɛn kɛ lat dɔɔr thil ram cikɛ lat. Kɛ ɣöö liɛth bo̱r ɛ ɣöö bi ɛ yiɛn kɛ put ɛ bi ɛ cuɔt kä jiɛp ca mi ɣɔn ŋa. Ɛ ɣöö la leer ɛ kui̱c kɛn ɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɛ nɛy ti thil luɔt. Ɛ jɛn guic yɛn ɛ tämɛ ci kumɛ cop ci kumɛ tekɛ yio̱w. Cikɛ nɛy diaal wä thak raar. I̱ bi nɛy kɛ ka̱n kɛn yio̱w. Ɛn rɔ thɔɔth i̱ diaal dee piny muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal bi nɛy kɛ ka̱n daap ŋu kɛn diaal bi nɛy kɛ ka̱n. Ɛ jɛn bi nɛy kulɛ riaŋ ɔ. Kɛ ɣöö tiɛtɛ nɛy diaal lo̱k ɛ jalap. Mëë dan jɛ bol lo̱k cɛ wä gar lo̱r yɛn kɛ cual kɛ jiackun ti cia ji̱dun yɛn kɛ cuali. Kä luɔrɔ ni ŋa ɣɔk kä Nathɛr, kä luɔrɔ ni ŋa ɣɔk kä Bentiu, kä luɔrɔ ni ŋa ɣɔk kä Lak. Kɛnɛ yio̱t kɛnɛ lɔɔkä. Ca i̱ bi nyɔk ɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r duundun ca nyieth. Wut jäŋ thilɛ luɔt. Cäk mɛ te kɔn kuany kuany kɔɔr yɛn ɛ la rɔɔdɔ bar rɛy Nuäärä bi wä nɛnɛ mɛ la̱t Riɛk Macar thilɛ kuän cam kɔɔrɛ. Ɛ Riɛk Macar cɛ rɔ ɣöö dee ra kuäär aŋa dee wul a kuäär. Mɛ ci yɛn kuäär lar ɔ mɛ lɛ yɛn wee ci Riɛk Macar bia kuäär ɛ jɛn ɔ kuäär jaani mɛ ci yɛn lar ɔ yɛn Nuääri. Wuni luek rɔɔdun. But kɛɛl kä rɔɔdɛ mi ca lat ca ja nya̱a̱c kɛ nɛy ti ŋuan. Bɛ pek ɛ thok gua̱n ɛ kɛɛl ɛmɔ mi ci lat ɔ. Mi naan tëë nɛy ti yɛn nɛn ti ruac. Wä na loc ni kä mëë pan ŋäc yɛ mëë ca lat di nya dhilɛ kɔŋ wä na loc thi̱n kä ca päl. Kɛ ɣöö gör kɛ lo̱k kɛ ɣöö ci na dhiet i̱ wa na ti thi̱n. I̱ bi nɛy diaal bi gak kɛ dɔk. Why? Nɛy da̱a̱r ɛ ŋu cikɛ gua̱c ɛ kä lat kɛnɛ bakɛ luäk bi ruac thok bi na loc cieŋädiɛn wän. Nɛn gat kɛl ni ruac ɛn ɛn mi yɛn däk na in a däk kɛ ram mi ku jal kɛ jal bi na jal bi na wuni. Tha̱a̱ŋdan ken kɛn mɛ nɛn dɔr Ɛn dɔr ɛmɛ mɛ ca mɛ kua kuäni lɛ cam ja̱a̱ŋ Buɔɔr kɛnɛ ja̱a̱ŋ Barkadhal ɛ. Kɛ Nuääri ti kɔn ci rɔɔdiɛn mat tin kua la wa muɔc kɛ yio̱w ya nak ɛ ciɛ mandun. Ca ti bɛc bɛ̈ɛ̈c cakɛ jäl thi̱n lo̱ŋ. Tëëkɛ buɔth mi di̱i̱t. Tëëkɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. La jiath nak kɛ tëki mɛ ca ji̱ moc ɛ buɔ̱tɔ. Ɛ cäŋ ken li̱w. La kapdu la ja ga̱a̱ckɛ. Ɛŋa bi kapɔ, ɛŋa bi kapɔ? La go̱n ni ɣöö dee i̱ ba̱ny piny kɛ ɣöö ci na bi cuc kɛ kap ca ji̱ moc ɛ buɔ̱t na ci thil luɔt. Ca ti buɔ̱m buɔ̱m ca kɛ ruɔt dɔɔr. Ri̱w nɛɛni ŋuan la ka ba̱ny piny ɛ tëk. Bi jalap lɔ jek ni jɛ bɛ cɔk. Kɛ ɣöö jalap ram mi yɛ moc buɔ̱t cɛ päl. Päl ni ram mi yɛ käp ɛ la̱a̱c. Ci mëë ya biɛl thɔn käp kɛnɛ yɛ la̱a̱c. Cua naŋ kä Sudan. Nɛy dee a moc buɔ̱t ca cɔk kɛn diaal. Wuni dɔɔr jiäkɛ cua na lat ni ɣöö banɛ dak. Ji̱ ram ɛmɔ mi la lat ɣöö bi na dak ɔ. Kä keni jal dɔɔr. Ci ben jiäkni kuën mi ca thal, ca tɔk, ca tuɔk, ca guɛk dee ca kiɛk thi̱n. Biɛ bi lar ɣöö bi na ben dak. Kä kui̱ci tëë ya la dɔɔr. Jupɛ mɔmɔ yi Kiir ɛ ɣöö ni täämɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ riaw thi̱n. Ci Nuääri ŋuan riaw thi̱n, ci ji̱ kui̱ Jupɛ ti ŋuan riaw thi̱n, ci Ja̱a̱ŋ riaw thi̱n, ci Jäpɛni riaw thi̱n, kɛn döör da̱a̱ŋ wäl bäkɛl. Döör jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan cikɛ riaw. Ci na thuɔ̱k. Thilɛ döör ken li̱w thi̱n ɔ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ bɛl dämaar Kɔŋ Col cäŋ i̱ kɛ ɣöö ŋäcɛ ti diaal tin ci ria̱r thi̱n. Ŋäcɛ kɛ. Cɛ dee lar i̱ cɛ Riek Machar bi nyɔk ɛ support. Cin bi loc thi̱n bɛ wäni. Kä mɛ kual a wä kueth ni yɛ ja̱ŋ. Cal kɛ jɛ nyɛ gat. Cä ni dee rut wen dee rɛ thop ni ɛ cäŋ ɛmɔ dee kɛ näk. A cä jiɛɛr ɛ cie maari i̱ luɔcɛ kä kumɛ. Kä ba kä jiök i̱ nyɛ gat dee raan bar kɛ cäŋ dee ŋu bär kɔr. Tëë di̱n tämɛ. Ɛ kɔaŋ ɛ tämɛ kööl ɛ lɔcdɛ ŋual ɛ jiäk kɛnɛ go̱r wä kɛnɛ wä. Kɛ wa i̱ kueth i̱ nyɛ gat kä kɛnɛ mɛ jiɛn kɛ cuɛl ɛn wäl. Puɔl ni ŋa dee kɔaŋ kueth jɛn. Ma kɔaŋ juŋ dhɔ rɔk ɛ tëëdɛ wen ɛn ɛ ba kueth ɛ ja̱ŋ. Kɔn päl ni ɣöö nɛnɛ bi na dak. Ji̱n mi tëë gua̱a̱r mi go̱o̱r wä thi̱n. Please, ri kɔn ku la ji̱n wërkɛ. Irun mi cɛ lɔ jek ɛ cä nhɔk bä wä kɔɔr. Kɛ ɣöö thia̱a̱c ca jɛ latkɛ. Ɛ ɣöö ka jɛ raar ca jɛ latkɛ. La lät ni jɛ dhɛ mi ŋäci. Kä biɛ kɔn lat ɛ caŋ caŋ la ɣöö bɛ kulɛ wä lɔcdɛ. Kɛ ɣöö cɛ i̱ bi wä lar. Ci dee cɔl ro̱l kɛɛliw biakɛ canɛ jiɛn canɛ kac raar. Canɛ Riek Machar lo̱k. Luni ɣöö nɛmɛ kɛn kua̱r tin sultan ni kɔn tin ci kac raar tin ci lar i̱ bakɛ rɔ wec rɛy Nuäärä bi nɛy wä mal ɔ mal mi te Riek Machar tëëkɛ jiɛl thi̱n. Ya cäŋ ɛ ɣän mi ciɛ jek kueth kɛ dee kɛ kueth. Kɛ ɣöö mi naan ɛ jɛ revolution wec. Dee nɛy ti ŋuan dee wä kɔɔriɛn. Kɛ ɣöö kɛ kua̱r kɛn kua̱r in ruac na dee wec. Mi lat kɛn nɛ a bä kɛn lath thur ba lath kä news. Aŋa dee kulɛ duɔth ɔ ma ji̱ kɛn nɛy diaal jiɔ canɛ thiac wuɔ̱c nɔnɔ kɔn Riek Machar. Kä Riek Machar ba lo̱k ɛ tëëk ɛ thiec ji̱ wa yiɛn kɛ mal. I̱ mal ɛ ci nööŋ Riek Machar ci nɛy ku lo̱k ɛ tɛmɛ ba yiɛn i̱ ji̱. Aŋa thil raan dhɔran tɛmɛ mi ca yiɛn kɛ lo̱k malä kä Kiir Mayar. Ji̱ keny tekɛ na. Lɔw tekɛ na. Ji̱ Jazira diaal, ji̱ Ayod kɛ Lak kɛ Thiäŋ tekɛ na. Ji̱ Bentiu tekɛ na. Ti ca yɛn kɛ lo̱k malä. Te ji̱ kui̱ Jubɛ tekɛ na. Te Tɛɛt tekɛ na. Ti ka̱p ni dhok dhok nath lɛ ma kɔn kan te ɣän ca raan yan dhɔrɛ thil gua̱a̱ wëë thi̱n. Pakɛ na mum jɛn cieŋ dɔr. Kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn tekɛ na nɛy ti lar ɣöö a mal la̱tkɛ ca kɛ yiɛn. Te Bor kɛ na kä te Bar kɛ Dhal tekɛ na. Te Tɛɛt kɛ na thi̱n. Te Cayni kɛ na thi̱n. Te Bär kɛ na thi̱n. Kɛn nɛy ti lar ɣöö mal latkɛ ca ciek ca go̱r ɣöö bi na nyieny ɛ Kiir Mayardit na näk rɔɔdiɛn ɛ Nuääri thuɔ̱k kɛ kɛn diaal. Ɛ bɛ thil ram kɛl. Banɛ mal ku lo̱ lat baaŋ. Ciɛ mɛ lar ɣöö jɛn ba election ba lat. Kä te Riek Machar kä sijin ɛŋa ku kɛn election lɛ ruan kɛn jɔ ɛŋa? Ɛ Pa̱a̱r. Kä Pa̱a̱r mɛ nhɔk jɛ dee kɛn election dee kɛn ruan kɛn jɔ. Kɛ ciö Riek Machar. Ɛŋu wee bi ka̱m Nyandeŋ ɔ? Kä jiök ɛ jɛ ni mi ciɛ bi nhɔk ɛ ɣöö kɛn bi Riek Machar bi näk. Ciɛ ni ŋa̱c ɛn ɛmɔ pɛl jäŋä. Ɛn täämɛ lɛl kɔn tekɛ kuäär mi tekɛ military kiɛ mi tekɛ police kiɛ mi te gua̱c yio̱o̱ni. Kɛn diaal kɛɛliw ku luɔc ja̱ŋ. Ɛ kumɛ. Kɔn bi kɔn luäk Kuoth cuanɛ thokdan rɔmɛ kɛ ɣöö can da̱k. Ɛ ram ɛmɔ mɛ ciɛ liŋ thokdɛ mɛ ciɛ lar bi na da̱k ɔ. Mi ciɛ jek a cia thiäk biɛ luäk biɛ jiök ruac lat mëë jiɛk a cɛ gɔaa ji̱. Ciɛ nyɔk mi lat diɛ. Thilɛ mi dee kɔn. Ci kɔn i̱ cɔl i̱ Nuäär kä ŋuan ɛ Nuäär kä kɛɛl. Ɛ jɛn ben ti wee jiɛn kɔn thi̱n. Bɛ kul te ji̱ keny kuec Kiɛɛr. Kɛnɛ ben ti wee kui̱ Kiɛɛr. Jiɛn kɔn dhɔr kɛɛl ɛ jɛn Nuäär ɛ kɛɛl ɔ. Min kua ilɛ cɔl i̱ Nuäär kä ŋuan. Ji̱ keny ni i̱ ben kui̱ Kiɛɛr kɛn diaal. Laknikiɛn kɛ thieeŋkiɛn. Luni ɣöö cikɛ rɔɔdiɛn ben mat kɛ Gaawäär, ci kɛn a dhɔr. Lɔw diaal ci kɛn rɔ ben mat, ci kɛn a dhɔr. Ji̱ keny diaal a wänä ɣä Gambɛlɛ cikɛ rɔ mat cal kɛ ji̱ keny. A jɛn kua ku kɔn ŋä lɔ cɔl lɔ ji̱ keny i̱ Nuäär kä ŋuan kɛ thuk duëli. Dee kɔ lar yɛ thuk duëli kɔ Nuääri kɛn da̱k ŋuan. Right? So kɔn thil mi ci guac kä kɔn. Mi cɛ lɔcdu mi cɛ moc kɛ dueŋ. A ji̱n a yio̱k ɛ wa cam tɔɔcä. Kiɛ yɔɔ mi ca wa jiök ɛ wä näk ciɛ muɔɔr ɛ bä wä jɔɔr ram ɛ cä wä jek ɛ ci wä li̱w ɔ cɛ li̱w. Okay. Ca i̱ bi kuɔk. Kɛ ɣöö wi̱i̱ thok di go̱o̱rä kä ɛ jɛn kualɛ cäk gat di ciöt kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ thɔn a liɛɛt i̱ kɛ Nuäär wɛw. Ɛ Nuäär wɛw ŋäc yɛn ɛ kɛ ɣöö tëë yɛn ji̱ bi tiɛw yɛn diaal ŋäc yɛn thok ja̱a̱ni. Kä cɛ lat bɔ̱ŋ Kiir bɔ cɛ lar ɣöö Nuääri ni ci duɔth. Cikɛ Nuääri Nuääri. Nuääri Nuääri kɛn i̱ wä kɛɛl kɛ Riɛk Macar Nuääri ni kɛ Nuääri yio̱o̱ni. Ɛ jɛn kuakɛ lɛ cɔl Nuäär wɛw kɛ. Nyaŋ ro̱ jiɛɛn i̱ yɔɔ nɛy dee ci ben kac raar na Thabani na Lo̱l Nyakiɛɛri. Tëë kulɛ ben loc jɔk. Ɛ ca gat i̱ jɔc raar already. Ɛ kɛn i̱ kualɛ ben cɔl na dhäk duɔ̱ɔ̱p i̱ cokni na ŋa̱a̱ni kɛn i̱ kualɛ ben cɔl ɛ thɔn a liɛk. Ɛ wa thilɛ mi go̱o̱r kɛn ɛ. Go̱o̱r kɛn i̱ thokdiɛn kä kɛ mi cam kɛn bäth. Cikɛ nɛ kɔn kä cikɛ la ji̱ a i̱ ɣöö bi bɛ lim ni kɛn. Kɛ thɔn a liɛk. Go̱o̱r kɛn ni thokdiɛn kä. Ja̱ŋ kɛn kɔn ɛ ja̱ kuɛth ɛ kɔn lo̱ŋ. So ɛn kɛn kɔn dee ben ŋäraar tɔ̱tɔ̱. Ɛn dee jiökni yɛ ɣöö yɛn cuɔmɛ rɔɔdun wuni. Nɛmɛ cuatdɛ jɛ päl ja̱ŋ bi ja̱ŋ a win cɛ nyɔk a win again. Tëë dhol mi kɛl mi tɔt mi ci ruac cɛ wä nɛnɛ. Ɛ jɛn kɔn Nuääri. Ciɛ kɛn kɔn ji̱ Nathir. Kɔn i̱ canɛ na leny ɛ pɛl. Ɛ jɛn la kɔn wä ko̱o̱r wec ɛmɔ wä lo̱n wä ba kɔn thuk kɛ näk. Nuääri mëëdan ɛ nak kɛ mëë tuɔɔk ɛ näk. Mëë jɔc kɛ Nyanya Turar kä Bilpam. Kɛ 83. Mëë piny ba jiɔm. Kɛ 84. Cua ko̱ tuɔk cam kɛ mac tamni. Rɛy Gaajaak. Kɛ jiɔm. Gaat tëë ca näk. Mi ruac kɛn kɛ 91 ɔ gaat tëë ca näk rɛy Gaajaak kɛn gaat tëë i̱ pen yiri. Kɛ dɔŋ dee a näk rɛy Gaajaak kɛ ŋuɛ̈ni dee a näk rɛy Gaajaak leny gaatkiɛn kɛ. Kä 91. That is stupid. A ɣöö jɛn ja̱ŋ kui̱c ŋɔak. Ni ma kui̱ lueth ni la ruac ruac na li nyin ka keny raar ni jɛn dee nyieny kɛ ŋa. Tëë kä ti mi ben yɛ piny. Mëë yɛ ŋa̱c ina cop kä yɛ ŋa̱c inäk na rɔɔdiɛn ni li̱w ni na pi̱c. Ciɛ jɛn ɛ ci wä lɛ rɔɔ jɛn ɛ lɔc yɛ luk na. Kä yi̱ kua la translate ni yɛ. Luk na kɛ thok jalamni. Mi wä ji̱ karam gɔk di 20. Mi cɛ thaak lar ɣɔk ti bikɛ cop kɛ thaak ɛmɛ mi ken kɛ ben ba inäk. Kä ba ɣɔk ni. Ɛ jɛn dee kɔn nhɔk. Wuni ca ci ji̱n lapɛ ja̱ŋ ran. Cäŋ yɛn guur mi cɛ lar ɣöö thi̱n thil mi göör kä ji̱ ma ji̱n biɛ jiö thil mi göör kä ji̱. Kiir ciɛ jɛn göör kumɛ mi te na dɔr kɛn ma kuec lueth. Kɛ wut yɔl Kuɔl mi nyaŋ jɔk kɛ Puɔl Nɛn. Kɛ Cuɔl Thɔn Balök ciɛ kɛn ɛ göör kumɛ. Nɛy tëë göör kumɛ ka̱n thi̱n. Te jiɛc ran kɛ ta̱y täämɛ thilɛ kuän camɛ. Ci kɛn kɛ bä ŋɔk kɛn jiökri ci kɛn kɛ cam. Kä ci kɛn bi nyɔk kɛ ta̱th kɛ Nuääri ci kɛn kɛ näk. But bi kɛn bɛc dee lɛ jek. Ci time is time. Ci time bin. Bi kɛn bɛc dee lɛ jek. Kuäär wëë tetdä Nuäärä complete. Thil mi penɛ. 2026. Wëë tetdä Nuäärä. Bi kɛn bɛc dee lɛ jek bi raan wi̱cdɛ käpnɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɣä lɛ gaal kɛ ɣöö wak raan ma ɣöö. Kɛ ɣöö duŋ kuan kä wut jäŋä bɛc i̱ cäŋ ba̱a̱r kɛ ni jɛ ko̱o̱r la wak ɛ ma ɣöö raan ni bɛ li̱w kɛn kuän met. Kä ci Nuäärä dee la. Kɔn jal nɛ kɛɛl. Mëëdan wut yɔl wi̱i̱ yɛtdɛ mëë ca gat mɛ ca̱r yɛn. Yɛ riap bol diaal te raar cɛ cɔl cɛ Ethiopia. Wanɛ ko̱r. Manɛ rɔ duŋ kuäärä banɛ lat cäŋ ya gat mɛ ca̱r lony. Duŋ kuäärä banɛ la lat cäŋ ya gat mɛ ca̱r kum. Ban lɛ bɛ ruac kɔn ni te raar. Juɔcnɛ gat i̱ dee wec kä jiɛn. Tɛnɛ ko̱r kä Jubɛ. Ni ɛmɛ la ko̱r ɛ kap kɛ cuɔ̱ŋ ɛ ba wä cak i̱ ci nya kuëë yɛn a yɔ̱t talponi i̱ ba cɔw ni näk kacdun ëë wal. Man teny thil ram ni yɔ̱t talpon. A dual. A dee gul na ruac ci riek na pen ko̱r, ci riek na pen ko̱r thilɛ wɛy mi dee yɛn lar ɣän ɛnɛ gat mɛ ca̱r cɛ mɛ cɛ lat ɔ cɛ gɔaa dual na. Te mi ram mi tɛɛr ko̱r ben. Cɔt cɔt nath ɛ ci nɛy wi̱i̱ yɛt go̱r wi̱i̱ yɛt jiɛkɛ ca dee kuany la kuäär. Ɛ jɔr ca dee kuany la kuäär. Kä mëë kuany gat mɛ ca̱r ala bay kuany jɛ ŋu? Kuany jɛ ɣöö mi cɛ li̱w ɛ gat mɛ ca̱r dee lɔ wä gua̱a̱dɛ. Mi ca yiɛn ciɛ mɛ ca yiɛn ɔ dee lɔ wä gua̱a̱dɛ. Ɛŋu pal kɛ ji̱ ji̱ Nuäär ɛmɔni mëë ka̱n kuany? That is stupid. Ciɛ rɛy ba nɔmɔ. Kumɛ a ɣöö ɛ public kä Jinub Sudan. Ɛn ɛ ram mi luäŋ lät ba dhil kuany ladhim bɛ wä lɛ thi̱n. Mi rɛwdɛ mi dee mat min dhiecdiɛn dee mat thi̱n. Sorry. A ji̱n Yiey Daŋ min te kä Addis Ababa. Kɛ ji̱n Dhiliŋ. Kɛ yɛl a waŋ kumɛ tɔɔni mi te kɛn mɛ ca ti raar. Mi lat kä Nasir. Wuni diɛl yɛ guec. Mi lat kä Nasir diɛl yɛ guec. Ɛn täämɛ waya mi Nasir. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn wec bi kɛn moc problem. Kɛ wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Lew. Ram mi ca kuany ɛ jɛn i̱ cien kuäär bi päl. Gatluak Lew ɛ te wi̱c ni wal ɛ jɛn i̱ cien kuäär bi päl. Ka̱ŋ ma kanɛ cɛ ram in pay kuany cɛ nhɔk cɛ endorse. Gatluak Lew cien mi jiɛn dee wec. Ɛŋu bi tuɔɔkɔ? Yɛn gat da̱ŋ rɛw ciɛ ji̱n Dhiliŋ. Yɛn ɛ Yiey. Ɛŋu bi tuɔɔkɔ? Yɛn cuarɛ nyuur gua̱nh ti ti yɛn thi̱n ɛ cia ruac kɛ na ruacɛ kɛ na. Ko ɛn ji̱ Nasir ma tɛkɛ diɛn jɛ thil dee ji̱ ti thi̱n. Te ni Gat Lual ɛ wi̱c kɛnɛ White Army. Dee min te kɔrɛ. Kua̱r dee ni ti kɔn jäl kɛn ni piny. Wäkä Maker, wäkä Matar, wäkä Burbiey, wäkä Tɔ̱kɛc, puɔ̱ny ma tekɛ kä ram mi te thi̱n ɔ ɛn ni lo̱k ni ja̱l. Wuni nɛ kɔn ci rɔɔdiɛn näk. Ruacɛ nɛ mɛ riet jɛ. Yɛn ji̱ ɛmay ruacɛ jɔɔdɛ bi yɛn ɛ lat wut yɔl wi̱i̱ yɛt. Kɛ ɣöö thok col ŋot waŋdɛ bɛ jɛ. Cɛ bä dee wec. Wut ɛmɛ mi ca lɔ wäl col ɛ ci yɛn ɛ no̱o̱ŋ mëë ci ben. What happened? Cɛ bɛ röm kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ bɛ li̱i̱ mi lat kɛ dee wec i̱ tëëkɛ dee ciɛ läŋ i̱ kɛ dee ciɛ nyɛ liɛt. Ca wut ila cɔl i̱ kɛc nyuth. Ca jiök ɣöö ci bä dee wec mi wi̱i̱ ben dee wec dɔw. Nɛmɛ wuni riet ithin ji̱n yiey. Yɛn ɛ dhiliŋ. Ruac jɔɔdɛ ruacɛ kɛ ji̱ amni ji̱ am ɣa̱a̱c ti kɔn tekä Nathir. Tin tekä Mandɛɛŋ ruacɛ kɛ. Nɛmɛ bi ɛ luäŋ yɛn kɛ lat. Ɛn täämɛ min ji̱ kak makan min cɛ involve thi̱n. Bi yɛn nɛn bɛ di̱t. Bɛ di̱t kä ci Gat Lual lɛw cɛ päl. Kä ci kaŋ bɛ päl. Bi kaŋ kɔrɛ tekɛ na bi Gat Lual lɛw kɔrɛ tekɛ na. Wuni ruacɛ jɔɔdɛ. Ciɛ ji̱n yiey yɛn ɛ dhiliŋ nɛmɛ kua report kä wi̱i̱ yɛt. Kä yɛn pa̱nykun luni ɣöö bi yɛn min gui yɛn ɛ min bi yɛn ɛ lat bi yɛn lat. Ɛn jɛn gua̱a̱ŋ dee ruacdä pek thi̱n nɔmɔ. Ŋa̱cɛ jɛ wec Nathɛr ɛn täämɛ ria̱a̱kɛ tëë ti ŋuan ti jiɛc rɔɔdiɛn thi̱n ti ci rɔ lot jiäkɛn. A dee jiök thank you. Jɛn gua̱a̱m ruacdä pek thi̱n nɔmɔ ɛn däman Nuɔ̱ɔ̱rɛ col. Thank you very much.